Aleluia. Praise the Lord. Ia le Atua. Ia le Alii i lenei taeao. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai foi ona toe momoli maia lou soifua i lenei aso a o se ola foi a o se malosi. Faafetai i le agalelei ma le alofa faasoa o le Atua i lou soifua ma so tatou malosi. Ia ua mafai foi ona tatou i ai i lenei taeao matagofie, taeao faapea ae ai Tavita o le taeao na faia e Ieova tatou te olioli ma o tatou fiafia i ai. A o le taeao foi ua toe foaina ai e le Atua se isi aso, a o se isi foi tausaga e faaopoopo, ia, i le malosi faafualoa ma le ma le ola ua faapena ona foaina mai pea e le Atua i lea aso ma lea aso ia te i tatou. A o lenei taeao, ia e faatulima ma faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou aiga i lenei taeao i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le aiga o Keriso, ia, po o i tatou foi e ua taua o le au Kerisiano po o le au faatuatua. Ia, o fea lava se mea foi o se vai panoa foi a o se fea foi se atunuu, ia, o lo o e maua mai ai le tatou polokalame lenei po o le tatou faasalalauga lenei. Ia, e faatalofa atu ia te oe i le Suafa manumalo o Iesu. Taeao nei ou te manatu o lea ua tatou i ai i le lona fa o masina o le tatou folauga i lenei tausaga 2026. Tatou faigamalaga ma le tatou savalivali foi aua foi le le finagalo o le Atua ma le faasinomaga a le Atua i lou soifua ma lo tatou ola. Ia aemaise lava o le o le finagalo o le Alii i fuafuaga ma polokalame o lo o faapena ona agai mai i le lalolagi lenei pei ona e soifua ma o tatou i ai i le lalolagi lenei. A o lenei taeao e faatalofa atu ma faafeiloai atu i le paia o le aiga o Keriso i lenei taeao, ia o uo foi ma e masani o paaga foi o le tatou polokalame e pei ona i ai, e faatalofa atu lau polokalame i le taeao lenei i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, maleifua mai fanuga lelei o lenei aso fou, le aso faapena ona faia e le Atua tatou te olioli ia mo tatou fiafia i ai. Ae manatu lenei taeao, o se toe faaopoopoga nei o le tatou polokalame e pei ona i ai, pei ona tatou i ai foi i le tatou polokalame e pei ona faatulagaina, ia, i o tatou mataala ma i o tatou tatalo, tapena ma ia tatou sauni i so o se taimi ma so o se aso. Ia aua tatou te le iloa lava po o le a le taimi e sau ai le atalii o le tagata, ae le iloa foi po o le a le taimi o le finagalo o le Atua i lou soifua ma o tatou tagata. Ae ao ona ulitauina i tatou ma tapenaina i tatou i vaega uma o le soifuaga ma le olaga lea tatou te folau ai. Ia aemaise lava o lo tatou lotoifale ma totonu o tatou aiga, ia aemaise foi o le tapenaga a lou lava tagata ia ma lou aiga, ia aua tatou te le iloa po o le po o le a le taimi e afio mai ai le Alii po o le taeao po o le aoauli po o le afiafi. Ae lelei ona tapena i tatou i vaega uma ma tulaga uma faapea, ina ia oo mai la mea ia, a ua i ai le se sauniuniga po o se tapenaga a tatou, ia aemaise la o le tatou mataala ma o tatou tatalo i mea ua oo mai. Ia aemaise lava o le sau a le tiapolo po o le agai mai a le fili i le taimi lenei, ua le o toe tuuaunoaina e le tiapolo i tatou. Aleluia! E ao foi la ona tatou mataala i itu uma ma vaega uma ia, ina ia tatou, ina ia tatou iloa ma ia tatou mautinoa, ia aua ne i i ai se avanoa o le alii o le lalolagi nei i totonu o lou aiga, pe te tatalaina foi se avanoa mo le alii o le lalolagi lenei, ina ia sau ai ma ia faatumauina ai lona avanoa i totonu o le aiga. Aua o le taimi lenei, e le o toe popole lava le tiapolo i totonu o aiga. Ua tele faafitauli ma mea ua aliali mai, aemaise foi o lenei vaitau ma le vaitaimi ua tatou i ai, e le o toe moemoenoa le alii o le lalolagi lenei. Aisea? Aua ua iloa e le fili ua puupuu ma ua saasaa ona aso. E le o toe i ai foi la se umi o le ola ai o le tiapolo i luga o le lalolagi lenei. Ona ua na iloa lelei ma ia mautinoa, o le iuga lava o ia ua uma ona tuupōina po ua uma ona faavasega ma ua uma ona faatulaga e le Atua, o le afi ia e faavavau. Taeao la nei lea o le a tatou o i se upu ma le Afioga Paia a le Atua, e toe luitauina ai lo tatou ola saili pea ma lo tatou ola finau pea i le Atua. Ia aemaise lava ia o mea ua tutupu ma mea ua aliali mai, e tatau lava ona tatou tapena ma o tatou sauniuni i ai. Aua e a oo mai mea ia, ia e toe pisi ae tatou ia ua tuai. Ae lelei ona oo mai po ua faafuasei mai, a ua lava tapena ma lava taoso ma lava sauni tatou i mea ia e pei o lo o faapena ona agai mai i le lalolagi lenei. A faapea foi o gae e te le o silafiaina ma e pei o gae e faapugisaina ou maka i mea ia e tutupu i le lalolagi lenei, ona ou faapea atu lea ia te oe, lona uiga, o oe o le tagata e le o sauni. O le ala e faasamasamanoa lava lou manatu ma o tatou lagona, ae ao ona tatou tapena ma sauni, o luitau ma mea faigata o le a oo mai i le lalolagi lenei ma luluina le lalolagi, a ia faapena ona oo ma ia faafuasei mai, a ua lava le tatou tapenaga ma le tatou sauniuni. Mafua i fea? Ina ua i ai lo tatou mafutaga vavalalata ma le Atua. Amene. E ao lava ona tatou faaali i le Atua mea tatou te moomia. E ao ona tatou tuuina atu i le Atua mea tatou te moomia, aua o Ia lava o le Atua e fesoasoaniina lo tatou vaivai. E leai se isi o tatou e atoatoa ma malosi pea. Ae ao lava ona tatou faalagolago i le manolilo lea o le Agaga Paia, na te galueaina o tatou loto, ma na te faalototeleina foi tatou i so o se vaega ma so o se galuega, o le tofiga foi ma le tiute ua totofi ai tatou e le Atua, e pei ona tatou auauna ma galulue ai, ia a o maua le ola ma le malosi i lenei taimi tatou te i ai i le lalolagi nei. A o se upu lea ma le Afioga Paia a le Atua ma le Tusi a Eperu. Eperu mataupu 13. O lo o i ai apoapoaiga eseese, ia po o lapataiga ma mea o timaiga o lo o aumai ai i le tusitala Eperu. E fai lea ma taosoina o i tatou, ma tapenaina ai tatou o mea tatau ona tatou tapena i ai, ma vaega e le tatau ona tatou tapena agai i ai. E pei la o lea la a tatou faitau i le mataupu lea i le taeao lenei, ina ia toe tō matauina ai lo tatou ola saili ma lo tatou ola naunau i le Atua, aemaise o lo tatou tagata ina ia faapena ona tatou mataituina mea ua agai mai, ia ma mea ua faapena ona ofi mai i totonu o le lalolagi lenei, ia ma mea ua ofi mai i totonu o tatou aiga. E tatau lava la ia te i tatou ona i ai le poto ma le atamai mai le Atua e tatou te vaavaai ai tulaga uma ai i totonu o tatou aiga. Amen. Aleluia. Pei la ona tatou, lea la tatou faasoa i le upu a le Atua i le taeao lenei, ia ma tatou talatalanoa ai foi ma a i ai foi sou finagalo e faaali mai luga o le tatou mataupu, e tatala le avanoa. Faapena foi ona mai foi sau komeni ma sau faamalosi, ia faalaleo lua le tatou mataupu lenei taeao, ia ona pena lea ona tatou talatalanoa i le taeao lenei. Faatalofa atu i le faletua ia Ana Togia, faafetai foi le mafuta mai lenei taeao, malo, faafetai foi mo le upu folafola, ia aemaise foi le faamalosi i le Afioga a le Atua. Ia o le tatou galuega lava lea, faapena ona logologo puialii aemaise, ia o le taulogologo ae ala i le Afioga a le Atua e tupu ai le faatuatua. O le a se upu tatou te avatu, ia e aoga mo le tagata o lo o faapena ona faafofoga mai. A o le tusi a Eperu mataupu 13, o lo o faapea mai le tusi tala a Eperu, o apoapoaiga i mea eseese. Lona uiga, e apoapoai mai le Afioga a le Atua ia te i tatou i mea e ao ona tatou faia, o mea e ao ona atinaeina ai lo tatou ola auauna i le Atua, ma mea e ao ona aua ne i faia. Aua o isi ia vaega e faapena ona, o isi ia vaega faapea e le tatau ona tatou faia, o isi ia vaega e faapena ona faaosoosoina ai le tagata i le tiapolo pe a le mataala ma tatalo. Pei la le fuaiupu, pe la le tusi a Eperu mataupu 13 le faapea mai ai Eperu, Ia tumau le fealofani o le auuso, aua le galo le alofa i tagata ese, aua o lea ua talia ai e isi o agelu ma le leiloa. Ia manatua e ua noanoatia peiseai ua noanoatia outou faatasi ma i latou. Ia manatua foi e ua agaleagaina aua o lo o i le tino foi outou. Ia lelei le faiāvā i tagata uma. o le moega foi e leai sona leaga, e faasalaina e le Atua o e faitaaga ma e mulilua. Amata atu la i le vaega lea pei ona aumai ai le upu lea a Eperu, po o le faamalosi lea a le tusitala a Eperu. O lo o faapea mai ia le apoapoaiga o lo o aumai i, ia tumau le fealofani i le auuso. O le isi lea vaega taua i le olaga kerisiano ma le olaga o le tagata, pe te kerisiano pe te le kerisiano, e tatau lava ona tatou fealofani. Ona o le poloaiga lea na tuu e Iesu i lona ausoo ae le i afio i le lagi. Amene. Na faapea mai ai le upu a Iesu i ona ausoo, E iloa e le lalolagi o ou soo moni outou pe a outou a fealofani. Amene. Soifua manuia i lau Susuga Anthony Ka Iosefa Tanuvasa, faafetai le mafuta mai lenei taeao. Ia le Alii. Ae pei o lea ua amata atu le tatou mataupu i le taeao lenei, o le isi lea vaega muamua o lo o faamamafa mai i, o le fealofaniga. Amene. Amen. O le isi lea vaega ua manunu ai le toau ma ua faapena ona amata ona Ou te, ou te faafetai lava au ia i nisi o aiga o lo o maua le maopoopoga i le taimi lenei i uso ma tuafafine o aiga. Aleluia. A o le isi lea vaega taua i le olaga soifua ma le olaga auauna o le tagata, o le mea tau o le fealofani. Amen. E le gata la ina fealofani o uso ma o tuafafine i totonu o le aiga, a o tagata i tua atu po o tagata e le o, e le o i totonu o le lio o lou aiga. O isi ia tagata e tatau ona tupu ai le mea lea o le a? O le fealofaniga. Amen. Ua oo lava i uso ma tuafafine i le taimi lenei, ua matua va le fogavaa. E mafua mai fea? Ua leai se fealofaniga, ua leai se, ua leai se, ua leai se foi lele lagona alofa foi lele i totonu o le va o le tuagane ma le tuafafine o le matua ma le fanau. E mafua i fea? E le tioa ona tuu e Iesu le upu lea i ona soo. Aua e iloa loa Iesu, aua e malamalama ma silafia lelei e Iesu, e leai loa se fealofaniga i totonu o le ausoo, e le, e le, e le fufia le misioga lea na sau e fai. Amene. Aua lea ua afio Iesu i le lagi, a o le poloaiga lea na tuu e Iesu i ona soo, e iloa e le lalolagi ou soo moni outou pe a fealofani. Amene. Alu sili la le taeao lenei, o a, o le a sau vaai i le lalolagi ma lenei vaitau ua tatou i ai? O toe tupu ea le mea lea o le fealofaniga i nisi o aiga i totonu o le tatou atunuu ma totonu o nei atunuu tatou te i ai? Amen. Ou te faafetai lava au ia pe a faapea o la e maua le maopoopoga o le fealofaniga. Ae ou te lagona foi au ia i lou lagona mai le Atua, o le tele foi o nisi aiga ua le o toe i ai le maopoopoga lea. Mafua i fea? Ona ua tatou faatagaina la le agaga lea, po ua tatou faatagaina la le, le agaga leaga lea o le tiapolo lea, ua ia, ua, ua tatala i ai e tatou le avanoa, ua sau ai e kalepe ese le mea lea. Aleluia. Ua sau ai e faamalepe le, le maopoopoga lea, po o le fealofaniga lea, aua o le galuega lava lea a le tiapolo ia o lo o taumafai e sau e fai, e kalepe, fasi, faaumakia ma fasioki. E leai lava la se mea lelei e naunau i ai le tiapolo po o le agaga leaga lea o Satani, na o le faamalepe lava ma faaumakia ma fasioki tagata. Ae pei o lea e aumai i le tatou tusi i le taeao lenei ma faamalamalama mai e le, e le tusi a Eperu, fai mai, ia tumau le fealofaniga pe tumau le fealofani o le auuso. Ona o i e tupu ai le fealofaniga ma le alofa moni ua totoe le Atua i totonu o tatou loto, e tupu ai la lo tatou alolofa i tagata. Ona ua, ua mafanafana le tatou mafutaga, e le gata i lea, ua fesootai o tatou loto e ala i le fealofaniga po ua tatou fealofani. Ia, e te vaai ai i mea ia e tutupu i lenei olaga ma le soifuaga, ia ua le, ua tele lava o mea ua leai lava se fesoasoani, oi ua leai se fealofaniga. Ua, ua alu lava le tagata latou ia. Amen. A o le maopoopoga lea e pei ona tuu e Iesu i lona ausoo, aua ua silafia lelei e Iesu, a le maopoopo le ausoo i le fealofaniga, pe le maopoopo le ausoo i le fealofani, e malepe. E le taunuu la le feau po o le galuega lea na sau Iesu e fai. Amene. Aua o lea ua afio Iesu, ae tuu i ai i le ausoo le galuega latou te a, faaauauina. O le, ma, o le atili malosi foi la lena o le tulai mai le au aposetolo. Po o le atili mausali na o loto o le au aposetolo. Ona o le a? Ona ua tasi o latou loto, ua tasi o latou fatu ma o latou tagata, latou te tutū faatasi ai e tauave le mau, pe faapena ona latou laugaina le upu a le Atua. E mafua i fea? Ona ua fesootai o latou loto e ala i le a? Fealofaniga. E eseese uma mea e omai ai le ausoo. E le nonofo faatasi. A le omai lea omai ai le ausoo, ua omai o le aiga e tasi, o le tama e tasi, ma le tina e tasi. Amene. Ua omai faatasi. Mafua mai fea? O le fealofaniga ua tupu, ua tupu, po o le fealofaniga ua matua faapena ona mausali. Amen. Le ala fai mai ai le tusi a Eperu i le taeao nei ma le tatou faasoa. Ia tumau le fealofaniga o le auuso. Lua, fai mai, aua le galo le alofa i tagata ese, auā o lea ua talia ai e isi o agelu ma le leiloa. Amene. Aua ne i galo lou alofa i tagata, tagata ese. Amen. Aua ne i galo lou alofa i tagata o lo o fia maua le fesoasoani, pei o le upu lea e sau i le Afioga Paia a le Atua. Ona lea fai mai, o le mea lea ua talia ai e isi o agelu ma le leiloa. Taulia foi ina ua o atu agelu e, e o i o i Sotoma ma Kumoro ae faaafe Aperama. Amene. Lea na fai atu ai Aperama e afe mai e fai se meaai. Amen. Ae le iloa e Aperama o agelu mea ia. Na na uma na aai faamanuia loa agelu ia Aperamo, o le tausaga lea sapai ai e Sara lea, le tama. Tama tane. Amen. E pei la o lea e aumai ai le tatou tusi taeao nei ma tatou talatalanoa ai. O lea la e apoapoai mai ma faamalosi mai le tusi a Eperu ia tatou, e le gata ia tupu le fealofaniga i totonu o tatou tagata, e faapena foi tatou le au kerisiano. Amene. Tatou tagata ua faaolaina po o tatou tagata kerisiano, e tausolomua ia tatou ona fatupu le fealofaniga i le va o tatou ma isi o tatou uso. Aleluia. Amene. E le gata lena o le fealofaniga, a ia tatou alolofa i tagata ese, auā o lea ua talia ai e isi o agelu ma le leiloa. Manaia. A. Amene. Talia. Amen. Alofa. Aleluia. O ai lava se ua fia maua le fesoasoani mai ia te oe, alofa i ai. Aua e te le iloa pe se agelu lena pe uma ona e alofa i ai e faamanuia mai lena tagata ia te oe. Aleluia. E iloa pe te tali atu lona manaoga a o le vaiaso lea, ia, sau le faalua ia oe le faamanuiaga. Amen. Lea la e fai mai ai, e le gata la i le tatou fealofani, ia tumau le fealofaniga. Lua, ia aua ne i galo le alofa i tagata ese. Tolu, fai mai, ia manatua e ua noanoatia e pei se i ua noanoatia outou faatasi ma i latou. Ia manatua foi e ua agaleagaina, auā o lo o i le tino foi outou. O le a le uiga o le faamatalaga lea? Amene. O e ua noanoatia ona o le mau iā Keriso. O e ua agaleagaina ona o le taofi mau i le mau ua ia te i latou ma le lē faafiti. Lea la e fai mai ai le tatou tusi i le taeao lenei pe o lea e fai mai le tusi tala a Eperu, ia e manatua, ia e manatua e ua noanoatia, e ui lava ina tatou le i ai i o, ae peiseai o la ua tatou i ai i o faatasi ma i latou i o latou puapuaga. E mafua i fea? E mafua i lau tatalo. Amene. E te manatua i latou i lau faatoga ma lau tatalo i le Atua. Aua e faafetai lou loto i le Atua ona o oe ma au i le taimi lenei lea tatou te ola ai i lenei foi, lenei foi paneta o lenei lalolagi. Se e le o sauaina i tatou, e le o sauaina tele tatou foi lele e fue pe ai i ai le taimi e oo mai ai. A o ia atunuu komenisi ma atunuu ia pei ona e faafofoga ma e faalogologo i ai, e tau sue se avanoa e fai ai se faitau se Tusi Paia. A maua atu la e tagata komenisi o le faitau le Tusi Paia, o le mea la lea e fai. O le a? Fai mai e noanoatia ma agaleagaina ona o le latou mau ma le le faafitiina o le Suafa o Iesu Keriso. Aleluia. E pei la ona apoapoai mai le tusi i lenei taeao ma o tatou faasoa ai. E le gata ina, ina ia tupu le fealofaniga i totonu o tatou loto, aua o le mea moni lava ia, e ala ona tatou fealofani ona o le a? Ona o le Suafa o Iesu. E ala ona tatou fealofani ona o le maliu o Keriso. Amene. Aua e ese lava foi lo oe foi tagata ese foi lou tagata, ae ua ala ona tasi i tatou, ona o le maliu ma le faaolataga na tapenaina e le Alii mo i tatou. O le mafuaaga lena. Aleluia. E le gata la ina tatou fealofani, a ia, a ia ia te i tatou le, le lagona lea o le alofa. Alofa, alofa i ou tuaoi. Alofa i le ua sulufai mai ia te oe i se manaoga. Alofa atu i le ua puapuagatia e pei o le upu lea e sau i le Afioga Paia a le Atua ma le tusi i le tatou faitau i le taeao lenei. Fai mai, ia, ia manatua e ua noanoatia e pei se i ua noanoatia outou faatasi ma i latou. Ia manatua foi e ua agaleagaina aua o lo o i le tino. O lea tatou te i le tino. Amene. E ao foi la ona tatou tatalo ma tuuina atu i le Atua i latou, o e ua noanoatia, o e ua puapuagatia, o e ua agaleagaina, ona o le le faafiti o le latou mau. Ua avea i latou ma tusa o latou la ua o e faamisionale mo isi atunuu. Ae le gata i lea, o le latou soifua ma le ola ua ofoina atu i le Atua. A agaleagaina la i latou ma le mau o lo o latou tauaveina, e ao ona tatou lagonaina faatasi ma i latou. Amene. E ao ona tatou lagona faatasiina ma i latou, o latou tiga ma o latou puapuaga. Amen. Aua lea e le i oo mai a tatou na mea, ae i ai le taimi o lea ua uma ona faapolokalameina e le Atua mea uma na. E i ai le taimi e oo mai ai puapuaga na, a ua e tapena ma e sauni i ai. Amene. E ala mai la i fea? E ala mai i lo tatou tatalo ma o tatou mataala, tatou te fesootai i le Atua e aumai le malosi faaleagaga ia te i tatou. E aumai le malosi faaleagaga ma le malosi ia te i tatou, tatou te lava ai la tatali mea ia o le a agai mai i lo tatou lalolagi lenei. E le gata la i lea, tatou fealofani, ia tatou alolofa i tagata ese, ma ia tatou manatua e ua noanoatia ona o le mau iā Keriso. Amene. Ia tatou manatua le ua noanoatia, e ua noanoatia ona o le mau iā Keriso. Faatalofa atu i lau susuga i le CEO, lau susuga Mike. Faafetai mafuta mai lenei taeao. Malo le soifua maua. Aleluia. E i ai le faamalologa a le Atua i lau susuga, aemaise foi o le aiga i totonu o le falemai. E i ai pea aao faamalolo o le Atua ia te oe i lenei taeao. Ia le Alii. Ae pei la ua tatou i ai i le tatou mataupu i le taeao lenei, e le gata ina ia o tatou manatua e ua noanoatia, o e ua mafatia, o e ua agaleagaina, ia o tatou manatua i latou i lau tatalo. Amen. Aleluia. O e foi ua faapena ona i ai so o se vaega o le lalolagi lenei, ia o tatou manatua i latou pei la e te i ai i totonu o le vaega la i ai. Amene. Pei la e tatou te i ai i totonu faatasi ma i latou i o latou puapuaga. Amene. Ae ao ona tatou tatalo o le tatou fesoasoani lea ia te i latou e ala i le tatalo ma le faatoga i le Atua, ona e maga le tatalo. Amene. E te talitonu e i ai le mana i le tatalo. Aleluia. E i ai le mana i le tatalo. Ua fai mafuta mai le susuga i le CEO o le falemai, ia i ai le faamalologa a le Atua ia te oe, pai atu le faamalologa a le Atua ia te oe, o a mea o e lagonaina, Suafa o Iesu, e i ai le faamalologa i luga i lau susuga i le taeao lenei. A i ai le mana i le tatalo. O le mea foi lea na ala ai ona tuu mai e Eperu i le tusi lea. Amene. Mai, ia e manatua e ua noanoatia e pei se i ua noanoatia outou faatasi ma i latou. Amene. Aleluia. Ia manatua foi e ua agaleagaina. E le gata ua noanoatia ona o le mau iā Keriso, ua agaleagaina ona o le suafa o Iesu. Amen. Ma ia o tatou manatua i latou aisea? Ona o tatou lea i le tino. Tatou te le o le lagi, e le tatou i le tino. Ae moomia lo tatou tutū faatasi ma lo tatou loto e tasi, tatou te tatalo ai ma tuuina atu i latou i le Atua, ina ia faamalosia pea o latou loto, ina ia faatupu pea le malosiaga faaleagaga ia te i latou e tutū ai pea i le mau lea. Amene. E le faaolaina se isi i se isi lava mea. E le faaolaina se isi i se isi mau. E faaolaina oe ina ua e a? Ina ua e taofimauina le mau iā Iesu. E faaolaina i tatou ina ua tatou le faafitia le suafa lea. O le suafa lea na ia tapenaina le faaolataga mo i tatou, o le suafa foi lea e faaolaina ai tatou pe a uma lau manava i le taimi lenei. Amene. O le suafa foi lea e tatou te toe feiloai ai ma Iesu i le taimi mulimuli o le faamasinoga ma le taimi o le iuga o le lalolagi, i le suafa lava lea o Iesu Keriso. Aleluia! E pei la ona fai mai le Afioga a le Atua ma le faamalosi a le Tusi a Eperu i le taeao lenei, e le gata ina, ina ia tupu le fealofaniga i o tatou tagata, i o tatou alolofa i tagata ese, ma ia tatou manatua e ua noanoatia ma e ua puapuagatia ma e ua mama'i. Amene. Tatou te tutū faatasi, fai lava le mea na e te i ai, o lau tatalo ma lau tatalo e tutū faatasi. E tuu faatasi o tatou tatalo, ona tatou tatalo lea i le Atua, e tali le Atua. Aleluia. E le gata la lena, ae pei o apoapoaiga ia o lo o faamalosi mai ai le Tusi a Eperu, ma toe timai mai ai ia te i tatou, aua o tatou o e ua valaauina e tusa ma le finagalo o le Atua. O le tofiga foi ma le tiute ma le valaau ua valaau ai le Atua i lou soifua ma lo tatou ola, e ao lava ona i ai ni mea e lapatai ai lou valaauina. E ao lava ona lapataiina pe pe faapena ona apoapoaiina i tatou e ala i le galuega ua totofi ai tatou ma le galuega ua tuu mai e le Atua tatou te faatinoina. E pei la lea ona fai mai ai le Afioga Paia a le Atua i le taeao lenei. O le isi vaega lea fai mai ai, fai mai, Fuaiupu e 4, Ia lelei le faiava i tagata uma, o le moega foi ia e leai sona leaga, e faasalaina e le Atua o e faitaaga ma e mulilulua. Amene. O le a le uiga o le upu lea e sau ai i i le faamalosi lea? O lea fai mai le upu a Eperu i i taeao lenei, Ia lelei le faiava i tagata uma. E le o faasaā la le faiava pe fai toalua, a ia tasi lou toalua e fai. Amene. Tasi lau toalua e fai po o lau faaipoipoga lea na e aitu ai i luma o le Atua. Aleluia. Amen. O le uiga la lena o le upu lea e sau ai le fuaiupu e fa, fai mai, ia lele, ia lelei le faiava i tagata uma. Lea la e fai mai ai, o le moega foi ia leai sona leaga. O le a le uiga o le upu lea? Ia tasi lava lou toalua. E le lua. Amene. Aleluia. O le moega foi ia leai sona leaga. E tasi lava la lau ava na e ioe ai i luma o le Atua ma luma o le Ekalesia. O le sakalameta foi o le faapoipoga sa faatinoina ai le faamoemoe e ala i le faapoipoga na osia i luma o le Atua ma le Agaga Paia na faamauina. Amene. E tasi lava la. Seivagana la o le a le lagi a le Atua i lou soifua, ia po o le soifua foi o si ou toalua ae maliu, faatoa matala la i ina le avanoa e toe fai ai se isi au fanau. Ae a faapea o lea e soifua lou toalua, o lau, o lau, o lou toalua faaipoipo lava lea na e ioe ai i luma o le Atua. Amene. E le toe suia la se isi. A o le a le mea lea ua agai mai i le taimi lenei? O le a le mea lea e tupu i le taimi lenei? Amen. Na ua e silafia. Amen. Ese le toalua faaipoipo. Ese le girlfriend. Ese le boyfriend. Ia, o isi foi mea fai mai o ex. O a ngā mea? Na fai e le Atua ni ngā mea i le amataga. Amene. Talofa atu i lau susuga Tito Luaiva, ia aemaise foi o le Amene. Tai mafuta mai lenei taeao, aemaise foi le susuga ia Nick Paula, viia le Alii, faafetai le mafuta mai, viia le Atua, lea ua amata atu le tatou polokalame i lenei taeao. Pela o lea ua ou faasoa atu ia te oe taeao lenei i le vaega tonu lava lea ua ou oo i ai. Ona o le isi lea vaega e matuā faavaivai ai lava ma faapena ona toilalo ai le toatele o tagata. Amen. E pei ua le malie lona loto po ua le malie lona, lona tagata i lana, i lana magamea na ia filifilia. Amen. Aleluia. Amen. Pe ua le faamalieina lona loto i le tagata na ia tuuina i le Atua o lea ua maga'o ia i lake faatasi. Ae pei o lea e sau ai i i le fuaiupu le 4 i le tatou mataupu lea o le Eperu mataupu 13. O lo o faapea mai ai le fuaiupu le 4, Ia lelei le faiava i tagata uma. O le uiga, e le o vavaoa le fai o lou aiga pe fai lou toalua, e fai faalelei lau faapoipo. Amene. A le sau ai i, o le moega foi, ia leai sona leaga. O le uiga, e tasi lava la lau ava e fai. A faapea na e te soifua ma e ola i le taimi nei o la e te lua mafuta ma si ou toalua na e ai tuu ai lava ma lua faaipoipo, o lou lava toalua na seivagana ua tatala le lua feagaiga i le a? I le oti. Amen. Aleluia. Lea la sau ai i le upu le foi mai ai lea o le, o le isi fuaiupu na sau ai lalo i ina. E faasalaina e le Atua o e faitaaga ma e mulilua, vaai la i ai. O le iuga la lea o le mea lea e tupu. Amen. A faapea la o na e fai lau ava faaipoipo toe fai ma lau magamea. Sao lea o le scoring. E vave la ka e le iloa ma se mea. Amene. Aleluia. E le tatau ona tatou faia le vaega lea, ona o le isi lea vaega o lo o faapena ona matuai e le fiafia ma e inoino i ai le Atua i le mea mea tau o le agasala. Ae pei o faataaloga i vai e tagata i lenei vaitaimi ma lenei vaitau. Amene. E pei foi lele ua, pei o se mea foi lele ua le popole i ai. Pei o se mea foi lele ua le ano i ai. A loko lava e, a loko lava e alu ai lava faapena, ia ua alu lava faa, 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 a, ua alu lava faa, faaleiloga ai lava faapena. A lea e te faafofoga mai i le upu a le Atua i le taeao lenei. Aleluia, lea e faapea mai le Afioga Paia a le Atua, Ia lelei le faiava i tagata uma, o le moega foi, ia leai sona leaga. E faasalaina e le Atua o e faitaaga ma e mulilulua. Amene. A faapea la e te faafofoga mai, e te fiafia lava la e te ola ai i le mea lea, oe lea e te faafofoga mai. A faapea foi na e te kerisiano a lea e te faia le mea lea, ou te faapea atu ia te oe, a o le a le finagalo ma le lagi a le Atua ia oe ae oti, e te le alu, e te le alu i le ola e faavavau. E te tofu sao ai i Seoli. Amene. Aleluia. E tatou te o i Seoli pe a tatou le usitai i le upu a le Atua. A faapea foi na e o ioe, o lea ou te faatalanoa atu ia te oe i le taeao lenei. A faapea o oe o le tagata ua talia Keriso ma e kerisiano, a leai e te ola i le olaga lea, o la e i ai lou toalua faaipoipo, ae toe fai foi ma lau magamea. Amene. Toe fai foi ma lau ex, toe fai foi ma lau boyfriend po o lau girlfriend. Ou te faapea atu i oe, no way. E te le alu i le ola e faavavau. Pe a e oti a o e faia lava mea ia. Pe a tatou feoti a o tatou faia lava mea ia. Tatou te le sao le ola e faavavau. Amen. Aleluia. E le mafai foi la ona aumai le kerisiano e guarantee ai pe qualify ai lo tatou ola o le ola e faavavau pe a faapea lea tatou te faia lava le amio leaga lea. Amen. Aleluia. Aua le fai mai ai i, E le gata ina ua fai mai le Tusi a Eperu iā tatou i le taeao lenei, ia tupu le fealofaniga i o tatou tagata, i o tatou alolofa i tagata ese, ina ia tatou talia ai aua tatou te le iloa pe ni agelu tagata ai ua omai e faamanuia mai i lou aiga ma faamanuia mai ia te i tatou. 3, i o tatou manatua e ua noanoatia ma e ua agaleagaina ona o le mau ma lo latou le faafitiaina o le suafa o Iesu. Amen. Vaega la lona fa lea e sau ai, fai mai, Ia lelei le faiava i tagata uma, o le moega foi ia leai sona leaga, e faasalaina e le Atua o e faitaaga ma e mululua. O le a le uiga o le upu faitaaga? Tama lele o lou fia agi ia, a. Uma na fai atu lea taimi, e fai ae lea taimi, e fai ae lea, a. Amene. Aleluia. Lua, fai mai le Atua i, e faasalaina e le Atua o e faitaaga ma e mululua. O le a le uiga o le mululua? O le fai o lou toalua ae toe fai ma se isi, ma le isi foi ou toalua. O le uiga ua lua ou toalua. Amene. A lou toalua mulimuli, a lou toalua lona lua lea, e le o sau, e le o sau toalua faaipoipo. Mea la na lea e faamamafa mai ai apoapoaiga ia e pei ona aumai i totonu o le Afioga a le Atua, e tatau lava ona tatou be aware i ai. Ae, aua e ao ona ou faapea atu ia te oe i le taeao lenei, pei foi ona ou talanoa atu foi i le isi foi taimi o le tatou polokalame, mo le mea o le faaseseina, e le faigata. Amene. E leai ma se faigata mo le mea o le faaseseina o le tagata, pe a lea, pe a le mataala ma tatalo, pe a le sauni ma tapena. Amen. E leai la se faigata o le faaseseina o le tagata pe a le mataala la i vaega ia. Po o le a foi le maualuga o lou kerisiano ma le mea ua i ai le faauuga a le Atua ia te oe, a tatou le mataala i mea ia, e faaseseina lava tatou. Aleluia. Amen. Aleluia. A tatou le mataala la i vaega ia pei ona ou talanoa atu ia te oe i le taeao lenei, e faaseseina lava tatou pe a tatou le mataala ma tatou le sauni. Sauni. Sauni i so o se taimi. Aleluia. E ui lava o Iesu o ia o le Alo o le Atua ma o ia o le Atalii o le tagata, o ia foi na ia sau e fai le laveai ma le togiola i le lalolagi, e le i foi ai le tiapolo. Amene. Na oo lava i ai le tiapolo i faaosoosoga na ia faaosooso ai le Alii Faaola. A o le a le tali na maua? E leai ai se mea sa tagi na maua mai o, na o le mea mama sa tagi na maua mai ia Iesu. E mafua i fea? E alu atu Satani, ua uma ona tapena Iesu i vaega uma. Aleluia. E alu atu la le tiapolo ma lana faaosoosoga ia Iesu. Ua leva ona sauni mai Iesu, ua leva ona tapena Iesu i mea uma na. Amen. Na alu atu la Satani ma lona loto faa, ma lona manatu faamaualuga faapea, e ifi nei la Iesu i faaosoosoga lea. E fail nei Iesu i le faaosoosoga lea. Ae alu atu, ae alu atu la le mea na maua mai o, ae alu atu atia mai ai o. E leai sana mea na maua mai o iā Iesu, e mafua mai fea? Ona sa, ona sa tapena Iesu ma sauni Iesu i le misioga ma le galuega lea ua fai atu lona tama e alu e fai. E le i faapea la na alu faasamasamanoa Iesu i le lalolagi pe na afio mai Iesu i le lalolagi lenei mo le sailiga o le faaolataga mo i tatou, na sau lava faasamasamanoa Iesu, leai, na sau tapena. Amene. Na sau tapena ai Iesu i mea uma aua ua silafia lelei e Iesu e i ai luitau. Amene. E i ai fatiatamai. Aleluia. E i ai faaosoosoga. E i ai tofotofoga. E oo mai i le galuega pe a oo ina ou alu. Na sau la Iesu ua matua tumu lava lona tagata i le tapenaga atoatoa. Amen. Lea la fai mai ai le upu a le Atua i le taeao nei ma le tatou faasoa. Aleluia. E faasalaina e le Atua o e faitaaga ma e mulilulua. Amen. O le isi vaega lea e sau ai i Faipule mai, ia aunoa outou amio ma le matapeapea, ia gata ia outou manao i mea ua ia te outou, auā ua fetalai mai ʻo ia, Ou te lē tuua lava ʻoe, ou te lē tuulafoaʻi lava ia te ʻoe. O le mea lea tatou te mafai ai ona fai atu ma le faamalosi, O le Alii, o loʻu fesoasoani ia, ou te lē fefe lava i se mea e faia e tagata ia te aʻu. Ka le manaia. Amene. Aleluia. Amen. O apoapoaiga la ia e pei o O le apoapoaiga lea e aumai e le Tusitala Eperu mo kākou o e ua tutū i le foe i lenei taimi mo le taitaiina o galuega a Ekalesia, o a lava faalapotopotoga e taua ai le Suafa o Keriso, ma so o se faalapotopotoga o lea te faafofoga mai, e le gata e faasalaina e le Atua o e faitaaga ma e mulilua, ae fai mai le Afioga a le Atua i le fuaiupu e 5, Ia aunoa a outou amio ma le mata peapea. Amene. Ma ia gata ia outou manao i mea ua ia te outou, auā ua fetalai mai ʻo ia, Ou te lē tuua lava ʻoe, ou te lē tuulafoaʻi lava ia te ʻoe. O le mea lea tatou te mafai ai ona fai atu ma le faamalosi, O le Alii, o loʻu fesoasoani ia, ou te lē fefe lava i se mea e faia e tagata ia te au. Amene. Aleluia. O lou malosiʻaga lea. O le tatou malosiʻaga lea. Amene. E pei o lea ua toe faaapoapoaʻi mai ma toe aumai le, le timaiga pe toe aumai le lapataiga mo i tatou. Fai mai, ia aunoa outou amio ma le a? Ma le maka peapea. Ia nga e ke vaai ai ai mo tagata e, e o i mea foi ia, aleluia. Se vaega faapena o le soifuaga e kupu ai mo le magao. Magao tele. Amen. Faatalofa atu lau susuga Nanai, lau susuga i le faafeagaiga, faafetai foi le mafuta mai i lenei taeao i le tatou mafutaga i lenei taeao. Amen. Faamanuia tele le Atua. Ae pei la ua oo atu lau faasoa i i, e le gata ina ua fai mai le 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 Afioga a le Atua po o lea ua faamalosi mai ia le Tusitala a Eperu ia tatou, ia tupu lo tatou fealofaniga. O fea lava la le mea e tatou te i ai, ia i ai le fealofaniga ia tatou. E mafua i fea? Ona o le isi lea vaega o le galuega faamisionare a Iesu na afio mai i le lagi, na ia faatupuina le fealofaniga o le ausoo. Amene. Aleluia. Amen. Aua o le poloaiga mulimuli lea a Iesu a e le i afio i le lagi faapea atu ai, E iloa lava outou e le lalolagi o ou soo moni outou pe a outou a fealofani. Ae a faapea tou te tauaimisa ma outou fevaevaea'i ma outou fepisaai, ia, e le iloa la e le lalolagi outou o ni soo. E faapena foi le tatou galuega o lo o faatino nei. E iloa tatou o le fanau a le Atua i le tatou a fealofani. Ae a tatou feaiga'i ma tatou femisaai ma tatou fepisaai, ia, e faapefea la ona talitonu mai le lalolagi ia tatou? Amen. Aleluia. Amene. Ae pei o lea sau ai, e le gata ina tupu le fealofaniga, a ia tatou alolofa i tagata ese, auā tatou te le iloa pe ni agelu tagata la ua omai. Sau le taga faamanuia ia te oe ma lou aiga ma lau fanau. Amen. Le iloa pe oo atu i le isi, e oo atu i le tausaga lea, ia ua ua maua, ua, ua manuia lou aiga. Aisea? O le faamanuia a le tagata lea na e agalelei i ai. Aleluia. 3 fai mai a, ia e manatua le ua noanoatia ma le ua agaleagaina, ona o le mau ma le taofi mau i le suafa o Iesu. Fai mai, ia e manatua e pei la tatou te i ai i totonu faatasi ma i latou. E manatua la latou e ala i lau a, i lau tatalo. Pe le taimi lea na loka ai Petelu i falepuipui. Amene. Ina ua lagona, ina ua logo atu tala i le Ekalesia ua la ua loka Petelu i falepuipui. O le a le mea na fai e le Ekalesia? Na fai le fono tatalo a le Ekalesia. Tatalo le Ekalesia, fono tatalo le Ekalesia. Tuuina atu Petelu i luma o le Atua. E le i iloa e fikafika le taimi na laa mai Petelu i fafo. Sau a le agelu, kalepe uma a loka ma faitotoa o le falepuipui ae sau a Petelu alu, toe alu Petelu toe fai galuega a le Alii. Mea pei ona ou faamalosi ia te oe, le malosi o le mana o le tatalo. E i ai le mana o le tatalo. Ua e faaolaina foi ma ua Ma ua faapena ona e alu i le Atua ona sa i ai le tagata sa toatuli mo oe. Amene. Na i ai le tagata sa toatuli mo au, na i ai le tagata sa tagi i le Atua ina ia manuia oe ma manuia. Amen. O le ala ua ta i ai i le taimi lenei. Na ua e i ai le tofiga ua tuuina atu ia te oe e te galue ai, ona o le a? O le tatalo a le isi tagata mo oe. Le iloa po o le tatalo lena a si ou tama. O le tatalo lena a si ou tina na toatuli e o fea, tua le umukuka, o lalo o le togafai sa tatalo ai, amene. Sa toatuli ai ma tuuina atu oe i luma o le Atua. Sa faapea atu le Atua, ia alofagia lau tama lea ia aoga mo oe. Amene. O lana tatalo lena, e i ai le maga i le tatalo. Amen. A faapea foi ua o i ai se isi vaega ua e faalogoina, o le isi lea mea e ao ona e malamalama i. A faapea e te faalogoina e ala i le musumusuga a le Agaga Paia, o la e faapea mai le Agaga o le Atua e te tatalo mo le tagata o la o le a pule le ola, ke tatalo i le taimi lena. Amene. Aisea? O lau tatalo lena e faasaoina mai le tagata la o le a pule i lona ola. O lau tatalo lena e faasaoina mai le tagata la la lavea le taavale i luga o le auala. Amen. E te lagonaina e ala i le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua ia te oe. Amen. Pea tatalo. Tatalo. E te le o malamalama la po o le a le mea le e fai mai ai, le, le viga mai a le, le Agaga Paia ki oe ke tatalo. Tatalo. A o le taimi lea e te tatalo ai, toeitiiti lava, e te tatalo loa ae Ae toeitiiti lava hepe loa le mea la la e la e afaina, la la afaina ai le isi tagata. E faailoa mai e le Agaga o le Atua ia te oe le mea lea. E te lagonaina ma e faalogoina, e ala i le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua i o tatou loto, e te tatalo mo le o le a pule i lona ola, e te tatalo mo le o le a faapena ona alu e fasioti le isi tagata. E laveaiga mai ai na ia. E te tatalo la tuuina atu i le Atua, e send la e le Atua le agelu i o. Amene. E taofi. Amene. Aleluia. E send e le Atua le agelu i o i le tagata la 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 faia le mea la, e taofi. E le happen. Aisea? Ona lea ua calling le Agaga o le Atua ia te oe, po o lea ua musumusu le Agaga Paia o le Atua ia te oe, e te tatalo lava mo le taimi lena. Ae a faapea foi e te le, e te finau i le Agaga o le Atua e, o la e fai mai le Atua e te tatalo ae e te le tatalo, e happen la le mea, e i ai la le mea e tupu. Amen. A o le maga o lau tatalo, e faaolaina ai le isi tagata, ma faasaoina mai ai le isi tagata. Pei la o lea e aumai ai le apoapoaiga a le Tusi a Eperu i le taeao lenei, ia o tatou manatua le ua noanoatia ma le ua agaleagaina, ona o lea foi tatou te tilotino. E ao la ona tatou tutū faatasi, mo tatou tatalo faatasi, sii atu i le Atua le ua puapuagatia. O fea se itu o le lalolagi o la e moomia ai le tatalo, tuu i luma o le Atua. So one day, e sau ai le tali a le Atua, e fiafia oe, fiafia au, fiafia tatou uma. Aisea? Ua tali le Atua i lau tatalo e ala i le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua ia te oe. Amen. E le gata la i lena, a o le isi la mea lea e pei ona ou talanoa atu ai ia te oe i le taeao lenei, ia kasi lau ava e fai lau ava faaipoipo lea e soifua mai i le taimi lenei. Faatoa tatala le lua feagaiga i le taimi e e to ai le manava a oe pe faamanavaina ai foi galuega a si ou faletua e le Atua. Ia ona toe avanoa lea o le vaega lena. Aua o lea foi mai le Atua i, o le moega foi ia e leai sona leaga, e faasalaina e le Atua o e faitaaga ma e mululua. E mamafa tele la le faasalaga lea. Amene. Amene. Faatalofa atu i lau susuga Loapu Iese Tuiatua, o lau susuga i le faafeagaiga, malo afua i lau ua maua i lenei taeao. Faafetai foi le mafuta mai i lenei taeao. Aleluia. E faasalaina la e le Atua. Amene. E matua igoigo lava le Atua i le mea o le agasala. O le mafuaaga foi lea na ala ai ona tuu e le Atua le uluai tagata i le amataga, ona sa manaia le mafutaga a le Atua ma Atamu ma Eva. Ae ina ua agasala, e le i nofo ai le Atua i aisea? Se e le fia, sa, e le fia alaala le Atua i se mea e i ai se agasala. Aleluia. A e ke soisoi ai nanai. Viia le Atua, o mea o lo o tutupu i le soifuaga nei ma le olaga lenei. Aleluia. A tatou le mataala la mo tatou tatalo, tatou tapena mo tatou sauni i mea ia, oe, po o le a le maualuga o le faauuga ia tatou, o le a foi le matuā faapea o tatou tagata ua matuai i ai le agaga o le Atua ma mea e i ai lava le taimi e faaseseina ai tatou pe a le a, mataala. Aleluia. Pe a tatou le mataala ma tatalo. Aleluia. Amen. Aleluia. O le isi la vaega lea pei ona sau ai i le fuaiupu lea e 5, fai mai, Ia aunoa a outou amio ma le matapeapea, ia gata ai outou manao i mea ua ia te outou, auā ua fetalai mai ʻo ia, ʻO te le tuua lava ʻoe, ʻo te le tuulafoaiina lava ia te ʻoe. O le mea lea tatou te mafai ai ona fai atu ma le faamalosi, O le Alii, o lou fesoasoani ia, ou te le fefe lava i se mea e fai e tagata ia te au. Amene. Gata ia o lo tatou manao i mea ua tatou maua. Amen. O le isi tagata tiga ona faalogo atu ua le auau le malosi i le mea la e manao ai, e manao lava e fosi. Amene. O mea a le Atua e le fosia. O le a le mea ua ia te oe? Faafetai i le Atua i le foai e le Atua i lou aiga. O a mea ua i o tatou lima, tatou faafetai i le Atua. A o le isi tagata, tiga na vaai atu o la o la e i ai le fouili, ae toe manao foi e toe aumai se isi fouili. Toe aumai ma se isi foi, e moa atu se isi mea e aumai. Aleluia. Ae pei o lea e fai mai le Atua i, Ia gata ia outou manao i mea ua ia te outou, o a mea ua ia tatou, o a mea ua faamanuia mai ai le Atua ia tatou, faafetai i le Atua i mea ua faamanuia mai ai mo tatou. A o le isi vaega, aua ne i, aua ne i fosia lo tatou malosi i le mea e le au i ai lo tatou malosi. Ona o le isi vaega na e faatupu ai mo le a? E faatupu ai le popole, ma faatupu ai, faatupu mai foi i le isi taimi. O le a le mea ua aumai e le Atua e faamanuia ai oe? Aleluia! O le a le mea o foai mai e le Atua e faamanuia ai lou aiga, o le mea lava ua faamanuia ai lou aiga. Pe kasi lava le ulu na i ou autafa, ae a faapea e fua lava le ulu na i aso uma lava o le tausaga, e te le popole aisea, e te alu atu lava o la e fua lava le ulu. E tausi lava la oe e le Atua i le ulu lea e kasi. Amene. Aleluia. Aleluia. A o le tatou a le tatou foi lele a le vaega lea e pei ona talanoa atu ai ia te oe i le taeao lenei, ia aunoa outou amio ma le mata peapea, ia gata ia outou manao i mea ua ia te outou, auā ua fetalai mai ʻo ia. Aleluia. Ou te le tuua lava oe, ou te le tuulafoaiina lava ia te oe. Mai o le mea lea tatou te mafai ai ona fai atu ma le faamalosi, o le Alii o lou fesoasoani ia, ou te le fefe lava i se mea e faia e tagata ia te au. Amene. E le manaia. A. Aleluia. Amen. E te le fefe i se mea e fai mea e tagata ia tatou. Aisea? Aua o Ia na te tausia oe. O le Atua na te puipuiina i tatou. O le Atua la e silafia e le Atua le mea lea ke mativa ai ma le mea lea tatou te, lea tatou te faaletonu ai. Mea lea tatou te le atoatoa ai ma mea tatou te le o... A o le isi vaega lena e pei ona faasoa atu ai ia te oe i le taeao lenei. Mai o le mea lea tatou te ma, o le mea lea, amene, o le mea lea tatou te mafai ai ona fai atu ma le faamalosi, o le Alii o loo fesoasoani ia, ou te le fefe lava i se mea e faia e tagata ia te au. Remember le fuaiupu e 7, Ia outou manatua outou taitai, o e ua folafola atu le Afioga a le Atua ia te outou. Amene. Aleluia. Fai mai, Ia outou manatua outou taitai, o e ua folafola atu le Afioga a le Atua ia te outou, ia outou faaoao i lo latou faatuatua, ma ia mafaufau i le iuga o a latou amio. Ia, o le isi la vaega lea e pei ona, pei o le, o le isi vaega lea e pei ona faamalosi atu ai ia te oe i le taeao lenei. Aleluia. Fai mai, Ia outou manatua outou taitai, o e ua folafola atu le Afioga a le Atua ia te outou, ia outou faaoao i lo latou faatuatua, ma ia mafaufau i le iuga o a latou amio. O le isi la vaega lea e pei ona aumai le apoapoaiga i le, i le Afioga lea a le Atua po o le tatou faamalosi i le taeao lenei. Ma ia outou manatua outou taitai a outou tatalo, o e ua taitaia galuega taitasi, o e ua i ai le taitaiga ma le, ma le faasinomaga a le Atua i totonu o, o i latou, ia e manatua latou i a outou tatalo. Le gata lena, mai o e ua folafola atu le Afioga a le Atua ia te outou, ia outou faaoao i lo latou faatuatua, ma ia mafaufau i le iuga o a latou amio. Ia o le isi la vaega taua lea aemaise lava foi ia o e foi o susuga i faafeagaiga ma e taitaia galuega faapea, o pei o le isi apoapoaiga tele lea e aumai e le Afioga a le Atua ma le faamalosi mo tatou. Aleluia. Fai mai, e le gata ina o tatou manatua i latou, aua o le isi, o le isi taitai, o le manaia ia o lana folafola. E matuai paū lava le faauuga aemaise o le, o le taitaiga ma le folafolaga a le Atua. E oo foi i le faatuatuaga. Amen. E matua seki lava. Ae ao lava la, aua lea foi mai le fuaiupu mo, aua lea foi mai le tau faasisiuga o le mea lea. Ma, mai, ma ia mafaufau i le iuga o a latou amio. O a mai lau amio pastor lenei, lenei vaitau. Aleluia. Aua o le isi lea vaega ua tele na pauu ai ia taitai foi i totonu o Ekalesia ma galuega e pei ona totofi o le Atua, o le le mataala ma le le, ma le le sauni. Amen. Aleluia. O le le mataala i taimi faapea. Amen. Aua o le isi lea vaega e pei ona aumaia i i, aua o isi, o le isi taitai o le manaia ia o lana folafola e manaia ia o lana, o lana faasoa. Amene. E oo foi i le build upina o lona faatuatua e matuai viia le Alii. Ae pei o i le isi vaega lea e pei e aumai ai le, le faa, le apoapoaiga po o le aumai ai le lapataiga a le Afioga a le Atua, o amio. Aso lelei, Pastor. Amene. Aleluia. Aua o le isi mea lea ua tele na feio ai taitai o Ekalesia ma faapena ona, ona osofaia ai e le tiapolo, o le le mataala ma le, ma le tatalo, o le le mataala ma le sauni. Amene. A o le a le itu lea e tele ina osofaia ai taitai o Ekalesia ma Faalapotopotoga Kerisiano? O le itu lava tau tamaitai. Amen. E faafautuaga foi le tatou polokalame i le taeao lenei, ma e le alo foi le Afioga a le Atua e pei ona tatou faasoa i le taeao lenei. Amene. Aua o lea e aumai i le Afioga a le Atua. O lea foi mai le faamalosi, i outou manatua outou taitai, o e ua folafola atu le Afioga a le Atua ia te outou le uiga, ia e manatua le taitai i lau tatalo. Amen. E ao foi la i le taitai po o le ua taitaia se galuega, amene, ona ia tausisia lona matafaioi ma lana, ma lona valaauina ua totofi ai e le Atua. E tatau foi la ia te ia ona, ona prepare pe sauni mea uma ua valaauina ai o ia, e le gata o le tofotofoga, a o le faaosoosoga o ia i taimi uma o le galuega. Amene. Aleluia. A faapea la e faaosoosoina o ia, a ua ia te ia lea, ua ia te ia le mataala ma le sauniuni i faafitauli, ona e le o moe le tiapolo pei ona ou fai atu ia te oe. Aleluia. E le i popole lava le tiapolo po o Iesu o le Alo o le Atua. E le i gailoa e le tiapolo o Iesu o le Alo o le Atua. Ae le i faapea, ae le faapea na fai mai o le Alo o le Atua, ona faapea lea o le tiapolo o le a foi ai lana alu ia Iesu. Na alu lava i ai. Amene. Ae na alu atu ia Iesu, e le i ai sona avanoa pe le i ai sana mea na, e le i faapea na manumalo lana faaosoosoga. Na fail. Na faiaina. Na faiaina lana faaosoosoga ia Iesu. A tuu mai foi la i le taimi ma le vaitau lea tatou te, e te soifua ma o tatou ola ai e tusa ma lo tatou valaauina, e tatau ona tatou mataala i mea faapea. Aleluia. Aua e ao lava ona ou toe talanoa atu ia te oe faapea, o le faaseseina e le faigata. Amene. Aleluia. O le faaseseina o le tagata e le faigata. Amen. Ae a sau le faaseseina o la e te, la e te mataala ma e tapena mo tatou sauni i taimi uma faapea, e le sao mai la le faaosoosoga lena ia tatou. Aisea? Ona lea ua e mataituina ma o tatou iloaina vaega uma e oo mai ai le faaosoosoga ma mea agai mai i lo tatou valaauina, e tatau foi la ona tatou galulue agai i ai i le mea lea. Amen. Ia, e avatu lava faa ia le upu a le Atua. O nisi foi o taitai loga i totonu o Ekalesia, totonu o faalapotopotoga ua faiaina, ona o se a? Ua manumalo le faaosoosoga i le loto o le tagata. Amene. Aleluia. Ae peiseai ua, peiseai foi lele ua manumalo ai le, tusa peiseai ua tatala, ua tatala e tatou le avanoa, po ua tatala e tatou se avanoa e sau ai le tiapolo ia tatou, ona tupu ai lea le faaosoosoga lea i o tatou loto, ona tosina lea lea o tatou mafaufau ma o tatou loto i le mea la ua aumai e le tiapolo, ona ua tatou faatagaina le tiapolo i o tatou mafaufau. O le mafaufau lea o tatou, o le malae lea o le tiapolo. Amene. Aleluia. Amen. O tatou mafaufau o le malae lea o le tiapolo lea e taaloalo ai ia tatou. Amen. A sau la le tiapolo o lea e avanoa le mafaufau o tatou, e sau lava fulu sao ai i totonu. Ae a sau le tiapolo o la e matuai tumu lo tatou mafaufau i le upu ma le ma mea ua tapenaina e ala i le Afioga a le Atua, e le taitai la sao mai. A ona ua tuuavanoa tatou, ua faatagaina i tatou, po o tatou taofi e tatala le faamalama, e sau ai le tiapolo i totonu. Amen. E te loga le mea lea le tiapolo, na le fia maua o se avanoa, tafili saunoa loa. Ae pei o lea mai le fuaiupu e 7, ia outou manatua outou taitai, ia e tatalo malosi mo lou taitai. Amene. O ai foi lea o lo o taitaia le galuega na e te auauna ai lalo, i lana taitaiga, e manatua o ia i lau tatalo. Amene. Mai o e ua folafola atu le Afioga a le Atua ia te outou, ia outou faaoao i lo latou faatuatua, ma ia mafaufau i le iuga o a latou amio. Amene. A o se tuualalo foi a le polokalame, susuga foi i e ua taitaia galuega, susuga i faafeagaiga ma e foi ua faapena ona i ai lea tulaga o le taitaiina o se galuega, ia e mataala ma ia e tatalo. Amene. E le tasi se aso, e le lua, e le tasi se tausaga. Amene. O le soifuaga atoa ma le olaga e ofoina atu i le Atua, o le tulaga lava lea e ao ona tatou mataituina, tatou mataala mo tatou tatalo, sauniuni mo tatou tapena i taimi uma, aua tatou te le iloa le taimi e sau ai le osofaiga a le tiapolo ia tatou. E sau la le osofaiga a le fili ia tatou, a la ua matua i ai au pulufaga e matuai tafaga ai le tiapolo. Amene. Amen. A o pulu foi ia e leo ai oe, e le ni tamai pulu lava. Na o le tuu atu lava, uma. Aleluia. Ae a faapea la e sau le tiapolo ae tatou tatalaina ai le avanoa, ia o le mea la lea e maua. Amen. Aleluia. Ua le gata ina ia, ua le gata na, na aka le tiapolo ua taunuu lana misioga, ia a ua faatau, a ua, a ua tau, tauleagaina ai le suafa o Iesu o lo o tatou tauaveina. Amene. Ua tauleagaina ai le suafa po ua tau, tauleagaina ai le suafa ma le, ma le, ma le mana o le talalelei, lea tatou te faasoaina mo tatou tauaveina i lou soifua ma lo tatou ola. Amen. Lea la e fai mai le fuaiupu e 7, Ia outou manatua outou taitai, o e ua folafola atu le afioga a le Atua ia te outou, ia outou faaoao. Fai manaia le mea lea. Fai mai, ia outou faaoao i le a? Ia outou faaoao i lo latou faatuatua. Amene. Lona uiga, o mea uma e totonu, mea uma e fai e le faifeau po o mea uma e fai e le taitai, e mataituina uma e le a? E le Ekalesia. Amene. Aisea? Ona o ia o le leaders. Amen. O ia o le tagata o lea e vaai uma atu ai lava le Ekalesia i mea uma na te faia. E mulimuli atu foi la le Ekalesia iā ia. A faapea foi e tele le fatu ma tele le faatuatua o le faifeau, e tele, e tetele uma atu ai lava ma faatuatua o le aulotu. Amene. E pei le isi o vaega na o le tatou polokalame i lenei taeao, ia e faapena ona i ai foi le filemu ma le agalelei o le Atua. Amen. Lea foi mai le fuaiupu e 8, o Iesu Keriso e le liu lava o ia o ananafi ma le aso, e oo lava i le faavavau. Amene. Lona uiga, o Iesu, o ia lava o le Alii, e le liliu o ia o nei ma a taeao, e oo lava i le iuga o le lalolagi. Amen. O se, o le isi la vaega lena o le tatou polokalame e pei ona tatou i ai i lenei taeao. Amen. E le gata ina ia tatou fealofani, aleluia, ia aua ne i galo le alofa i tagata ese, ia tatou manatua le ua noanoatia ma le ua puapuagatia ona o le mau iā Iesu. Ia, ma ia kasi lau ava e fai. Na o lou toalua faaipoipo lava e fai. Ma ia, isi vaega ma ia, ia, aua tatou te amio ma le, a, ia aunoa outou ma le amio le mata peapea, ma ia gata o tatou manao i mea ua tatou maua. Aleluia! Auā o le Atua na te lē tuulafoaiina oe. O le Atua na te tausi, o le Atua na te leoleo, o le Atua na te puipui, o le Atua foi na te foai mai mea tatou te moomia. Ia gata le tatou manao i mea ua ia te i tatou. Auā o le a le lagi a le Atua iā oe, o le a le lagi a le Atua iā au, a e alu nei ka nei, pe te alu le a se taimi, ia, o ai la la ka fili saunoa i le tele o nei mea ua e, amene. Aleluia. A ia fai le mea ua, ua i ai lou malosi, fuafua foi lau, fuafua foi le mea ua e maua i le mea ua i ai lo tatou malosi, ae aua ne i gagau tele tatou i mea e le au ai lo tatou malosi, ona e a? E tupu ai lo tatou pologa, e tupu ai lo tatou, e tupu ai le ma'i, ia ma tupu ai tulaga faapena iā tatou. Amene. O le mea la ia lea, auā o le Atua, na te lē tuua lava oe, o te lē tuulafoaiina lava ia te oe. O le mea lea tatou te mafai ai, o le mea lea tatou te mafai ai ona fai atu ma le faamalosi, o le Alii, o lou fesoasoani ia, o te lē fefe lava i se mea e faia e tagata ia te au. Amene. Ioe. O le ia e soifua le tatou Atua, o ia lava na te tausi i tatou i mea uma tatou te mananao ai, o ia foi na te foai mai mea tatou te mananao ai i le soifuaga ma le olaga nei te soifua ma o tatou ola ai. Ma ia iloa, ia e manatua lou Taitai i lau tatalo. Amene. Manatua tagata o lo o lo o taitaia, e le gata i totonu o Ekalesia, totonu o le Malo, amene. Pea lava se faalapotopotoga o lo o tulai ai se o lo o taitaia, ia manatua, ia e manatua i latou i le latou, i lo latou tiute ma lo latou faiva o lo o tulai mai, aua ne i manumalo i ai le alii o le lalolagi. Ia e manatua ma sii atu i latou i luma o le Atua, e ala i lau tatalo ma lau faatoga, ina ia i ai le faasinomaga a le Atua ia te i latou, i le taitaiga o le Malo, ia mana mea uma, ma ia faamanuia le Atua e ala i le taitaiga tonu o le Ekalesia, tuualalo foi a le polokalame, i tatou foi e ua totofi e vaaia Ekalesia taitasi, mataala ma tatalo. Amene. Tapena ma sauni i so o se taimi, aua o le sau a le tiapolo lea i ai, po o le faifeau, po o le aposetolo, po o le palemia, po o ai lava, e le taitai lava foi ai le tiapolo. A ia iloa, a faaosoosoina i tatou, ia tatou mataala ma tatalo, ma tatou sauni ma tapena, aua le upu a Ioane Aposetolo, e sili atu le malosi o le totonu ia te i tatou, nai le o i le lalolagi. Amene. E leai se malosiaga o le tiapolo, ua uma lona taimi. Mea lea sau ai nei na sau lava e tau faaosooso ma sau e faasese, a ua ia te oe le pule ma le mana ua foaina atu e Iesu ia te oe, e te soli ai ma gata ma akarava ma le malosi uma o le fili, pe a tatou faatuatua ma faamoemoe ia te Ia. Aleluia. Manatu lea o le tatou polokalame lena nei taeao. Mataala ma tatalo, tapena ma sauni i taimi uma, aua a oo mai faafitauli ma faaosoosoga ma fatiatamai, a ua lava tapena ma lava taoso i tatou ina ia tali atu i faafitauli o faapena ona agai mai. Mene, ia o le tatou faasoa lena nei taeao manuteleina le faaiuga o lenei vaiaso, polokalame ma fuafuaga a aiga ma Ekalesia taitasi, ia i ai le agalelei o le Atua. Amene. Faamanuia tele le Atua ona o le suafa o Iesu. Amene. To God be the glory forever and ever. Amen.